Canke muraba uri kunyereka ivy'amenyo jewe ngaha? Ushaka? Je nakuzanye ndagukuye muhira iwanyu kugira untunganirize urugo. Ndagutunganize gute atarasiyo wasize? Utuzi wasize ndatuzire. None nazanye abantu canke mwe muri biko muri? Urimenya, je sinzi ko ndivuga, ariko nabyo wasize ngaha. Mugabo, iminsi yose ndashaka kujya nk'imene, sinzi ko Jana. ari imene, ko sinzi ko ari umuntu. Vuga wazana. Nani biki narasiyo? Je narifashe urugendo gato, nazanye irikete mze kuri mu mpera risi. We nakabika we shaka. Sawa sawa. We rero, we je no musi jera turaye. Je ibiki nibiki? Nimba ari ibi. Duhigura kubiki? Ibi mwenyene mwe mubikoze. Rero nanje ndagiye kuvuga. Genda, nta kibazo, ndakumenya. Mbere kwanza nirikete tora, uraza kumwereza uwo mugenzi wawe. Nta kibazo. Ibi murabyirumangira mwenyene, je ngiye Genda. muri resitora. Ndakumenyereye ikinywa cy'igisabo gikunda kurya. Niko bakubesha. N'ifuku. Urakagurwa. Nawe urakagurwa. Ewe bite? Ewe bite? Mwiza washa. Bwabagiye? Sinzi, ariko sinzi ko bamutwara isi. Narasiga ubutumwa. Ikete ku rubavu rwanje Alice Niyonzima. Imbere ya vyose mbanje kukuramutsa. Chéri wanje, ndagusavye imbabazi ku vyatubayeko. Ntiwibaze ngo ndaguhemukiye. Gutandukana nawe ndabitewe n'ubuzima bungoye, niyo mpamvu mpisemwo gusubira ruguru, kuko nanse kwiha amenyo y'abatwenzi mu kwicwa n'inzara hamwe nawe. Jewe nawe twaciye muri vyinshi kandi vyiza ntashobora kwibagirwa, ariko ubukene ni bubi buntandukanije n'umukunzi wanje. Chéri, uzokwihangane kuko nizeye ko umunsi umwe tuzohura. Ndangije ndakwipfuriza ibihe vyiza na bébé wanje ari mu nda yawe. Yari ugukunda barahinduka, Gaspar. Ahantu habona gute? Ni ukuri mabuja, ahantu ni heza kweri, kandi ubwo bwa mbere ndahageze, ariko nagomba ndabasaba imbabazi. Nimba ari cyo mwateguye kumbwira, mwokimbwira kugira nshobore gusubira ku kazi hakiri kare. Umbabarire rwose kubona nakuzanye hano hantu, mbwa hariho igituma. Jewe hari igihe nigera kuza aho ukorera, hama ngenda ntaguze ikintu na kimwe. Wowe ubyibuka? Ebana, uno mu ebana. Yirukanira abakiriya. Ega, uno musi nashiseshe. Abakiriya ntutatubira. Nzohera imbere utungane mbe kiyagiye ko mbere kimwagiye mutanshoreye. Urumva nahasanze abagabo bari kumva bariko barashwana, hanyuma hari izina numvise bavuga, rica rinyibutsa ikintu kimwe. None woba nibyo ari wowe barahinduka Gaspar? Ni ukuri mabuja, je sindi umusuma. Nimba barahinduka Gaspari ni benshi, nimba hari uwoba yaragukoreye ikibi, ni ukuri si jewe, umbabarire. Ni ukuri, humura, nta bintu by'ubusuma birimo. Ngo Gasupa, reka ndakwibutse izina kera nahora nituye umuntu. Oui. Irindi zina ryawe ni irihe? Izina ryanje kawada banyita Gaspari. Barahinduka nawe, urumva ryari izina rya papa gusa. Basi nzorihindura. Ku. Kubw'inguvu z'urukundo tuzaremba. Abantu uzavumpinduka nk'iryo zina ryawe nyine. Oya, kirazira. Ndabwire uko turihindura baje. Hindura, nta kibazo, shishu. Ntibizohinduka. Ntibizohinduka. Eh. Wow. Apana, birahinduka, ntibizohinduka. No, ntibizohinduka. Urabyemeye? Ubu ari Alice. Wowe uri Gasupari. Mama, surprise. Mama, surprise iyi. Muramutse kwana. Baje muramutse. Bita. Ni sawa. Karibu. Okay. Mama. Kuvuze ngo yitwa Papa Alex, afise umwana twitira? Uyu ni papa, oya kuntebe. Mama. Papa Alex afise umwana twitira mama. Uyu ni papa wawe. Uvuze ngo Papa wawe. Mama, ni papa wibatiye isimu canke ni papa? Uyu ni papa wawe akubyara, nari naramubuze ubu namubonze. Mama, wasigurira gute umuntu wambwiye ko yagutanye imbanyi yanje uyifise amezi 6? Sivyo? Imbanyi uyifise amezi 6 akaguta utazi n'ukuntu uzondera. Reka ndamwibarize. Nari naramubuze. Mama, uyu muntu ndamwibutse. Mutabuze nigeze gushora amayinite muri kiosque quelque part ari muri quartier. Hama ugaca yerekana atariho. Mu minsi mike sinigeze gushora amayinite. Ariko atavuga n'ikiragi. Ahubwo yajoroye ngene uriko uramwihakana. Ubu ni papa wawe, nari naramubuze kandi rero agiye kuguma ngaha. Vraiment? Uyu ni wakubyara. Wow. Papa, karibu. Mama, ndaryohewe cyane kumva ko nanjye mfise papa. Yego. Sivyo? Papa, karibu vraiment. Ndaryohewe cyane kuko ubu nanjye ngiye ngiye kugira umupapa nk'uko abandi bafise umupapa. Sivyo none? Mama, ni ukuri vraiment wakoze ikintu gihambaye cyane. Sivyo none? No, mama, nibi hari ibintu bidashoboka. Ntushaka kumbwira yuko umuntu yagutanye imbanyi y'amezi 6 ngo nawe papa wanje. Mwana wanje, ndagusabye umbabarire cyane kuko hari ibintu byinshi naguhishije. So yaranteye intimba n'ubu ndabyibutse birambabaza cyane, ariko kubera nize Imana yaramfashije, nararondeye akazi ndakaronka, ndagerageza ndakurera turabaho neza, ariko nashaka ko wogirira ikigongwe so wawe. Ndabigusabye mwana wanje, kuko niwe mugabo nakunze wenyine, naho wamuvuga ngo siso nta wundi nujya.